items purchased at duty free. Launch Explains will be offering Air Canada Bistro service, a variety of food and drinks, as well as earphones can be purchased using your credit card. And for a limited time, TD Airplane credit card holders receive a 25% statement credit on our Bistro items purchased through card and see our Bistro menu for full details. We do thank you for choosing Air Canada. Enjoy your flight. Nous vous invitons à plier votre ceinture en tout temps à bord du vol aujourd'hui. À bord et conformément à la réglementation fédérale, il est interdit de fumer, de vapoter ou d'utiliser des cigarettes électroniques, tout comme il est interdit de consommer un propre alcool, y compris l'alcool à l'échelle de hors taxe, ou tout produit du cannabis. À bord du vol aujourd'hui, nous offrons notre service Bistro Air Canada. Vous brachez 21 aliments et de boissons ainsi que des écouteurs au moyen de votre carte de crédit. Et pour une durée limitée, les titulaires de carte de crédit TDR au blanc tireront un crédit de 25% sur le relevé pour l'achat